Pujortarneq annertuallaarujussuarpoq. Aqqusinermut avalakkutta sumi tamaani kimmivikorpassuit isiginnaarpagut. Pisuissamik suuginnartut isigineqarunnaarniarluta pujortarneq. Aamma anguniagassinniarta taamanikkussamut massakkut pujortartartut affaannanngortinnissaannut. Iliuuserisassat ukua siusinnerusumik aallartittariaqaramik. Ilumoorsinnaanngilarmi meeqqat taama mikitigisut tupama atuisarnerat taanna takissaasorujussuuvoq. Eqqarsartagaaserput minniarutsiguma attussaavoq motivi pujortartarani torraavoq inuk peqqissut tassani takutillugu. Angajoqqaat akisussaaffigivaa meeqqatik ilikkartissallugit pujortarneq ulorianartuusoq peqqinnanngitsuusorlu. Silami pujortarfiusartut eqqaanni arsakoorfiit takugaanni cigarettip kimmivikorpassuit takussaasarput. Nunatsinnimi pujortartartut amerlapput. Aallakaatitassiami matumani immikkoortukkaani assigiinngitsunik qulequtaqartartumi. Immikkoortuisa pingajuanni pujortartarneq tikillatsiaratsigu issuaavigaarput. Pujortartarnermik pitsaaliuinermi iliuusissatut pilersaarut 2017-2019 peqqissutsimut naalakkersuisoqarfiup 2017-imi saqqummersitaa. Tassani allaaserineqarpoq nunarput nunanut avannarlernut sanilliullugu nunatsinni inuusuttut inersimasullu pujortartartut amerlanerpaasut pujortartarnerlu nunatsinni peqqiilliutaanerpaasutut isigineqartoq aammalu pujortartarneq toqujaaratarsinnaanermik kinguneqartitsisartoq. Pujortartarnermik pitsaaliuinermi iliuusissatut pilersaarut uterfigiumaarparput. 54-inik ukiulik Ole Løvstrøm 2020-mi aasaanerani pujortartarunnaarsimavoq. Tamannali sioqqullugu ukiorpassuarni pujortartareersimavoq. Olep meeraanerata nalaani pujortartarneq nalinginnaasorujussuuvoq. Allaammi kaffisortitsinerni cigaretti ineroorsaarutitut atugaasimalluni. Ilitsoqqupparput meeraalluta angajoqqaat inersimasorpassuillu allat amerlanerpaat tamarmik pujortartartut. Taava pissusissamisoortutut taamanikkut immaqa isigisimavagut meeraasagut taava. Taamanikkut tassa ullorsiortoqartillugu kaffillertoqartarpoq. Ineroorsaarutit ilagilluinnartarpaat cigarettit mamakujuillu nerriveqaqaani. Nerrivimmiittarput kaagitsit. Tassanilu kaffisoreerpata taava pujortagassaqarpoq. Nerriveqqami iliorarsimasarpaat ulluinnarni pigineqarneq ajortut cigarettit assigiinngitsut tamaasa mamakujuppassuillu. Tassa piumasatsinni pisinnaalluta. Taavalu ineroorsaarutit taama cigaretti qaaqqusat illup iluani pujortaqqaarsinnarlutik anisarput. Ilaa pujortakkersinnarlutik soorunami anisarput. Takorlooriarutsigu inuit 100 isersimappata cigarettit 100 illup iluani pujortinneqartarput. Taavalu ileqqoq taanna ukiorpassuarni ingerlanikuuvoq. Ole inuusuttuaraanngorami pujortartalersimavoq. Pujortartalivillugu pujortartalerpunga inuusuttuaraallunga 15-inik ukioqarlunga taamanikkut. Inuusuttoqatinnut akuliunneq apersortereernerup kingorna uanniillu angajulliit pujortartartut. Taakkununnga ilaarsineq qaninniutigalugu ila. Kammalaatinut qaninniutigalugu aamma pujortartarneq aallartinnikuupput. Aallaqqaammut allatulli immaqa isertorlunga pujortarniartarlunga aallartippunga uerigama nammineq cigarettiuteqartalerpunga. Taava 20 sinnilaarlugit ukioqarlunga unitsippara. Taamanikkut 90-ikkut aallartilaarnerat unitsikkakku. Tassa aamma tupamut puigorsaat ilaat pittassuaq. Ole inuusuttuugallaramili nipilersornermik nuannarisaqartuuvoq. Nipilersoqataasarnermilu nalaani pujortagassanut uteqqiattuartarsimavoq. Nipilersornermik sammisaqarpunga taamanikkut nunaqarfitsinni. Nipilersoqatigiikkaangatta uninngagutta unillatsiarnitsinni pujortaattarpunga. Katersortarfiup iluani pujortartoqartarallarmat aamma taamanikkut. Taava nipilersoqatigisartakkakka aamma pujortaqatiginiassagakkit. Ulluinnarni pujortartarnerat nipilersorutta pujortakkissaaq appilerutta qamillu. Ilaanni immaqa pingasut sisamariarlugit qamittarpara. Olep pujortartaleqqittarnerminut peqqutaaqataanerarpaa pinialulluni angalaartarnermini pujortagassamut qaninnerulertarnini. Peqqutaasinnaasut assigiinngitsut uanga isumaqarpunga amerlasuugisut, taava aamma angalaarnermik nuannarisaqaraanni umiatsiarluniuna puisileraanni qamalerluniluunniit tupa ikillattaalluni ileqquliunni kuusaq taanna. Uanga aamma aallartissutigeqqittariga aasakkut angalatillunga pujortassaarsimanerma nalaani angalaaruma, immaqa qulinnguanik pisiguma. Qulinnguanik piseriarlunga aallassuunga. Angalaarnerinnarmik nunguttarpakka. Aali ulluinnarni pujortartarnanga. Tassanngaanniit aamma aallarteqqittarneq pisarpoq. Aalajangertaraluarpunga angalaarnerinnani taakku pujortagarisuakka qulit, qanormi taava sivisuumik pigissavakka. Nungukkaangakkit soorlulimi pinngitsoorsinnaajunnaarlunga aamma piseqqittariaqarlunga. Allaat aallarteqqinnermi ingasariaannartartoq taanna oqaatigineqartartoq ilumoorpoq. Sikaritsit affaannaaluunniit pigaanni tallimaannanngorput pujortagassaaruttussanngorpunga. Tassa soorlu sunarujussuaq pingaarutilik naammassiniartariaqartoq. Isumaginialertarparput sikaritsiniartariaqarpunga pujortagassaqanngilanga. Sikaritsit tupallu nunatsinnut eqqunneqartartut amerlapput. Naatsorsueqqissaartarfiullu kisitsisaataanni takuneqarsinnaavoq sikaritsit tupallu imusassat 2020-mi nunatsinnut eqqunneqarsimasut katillugit oqimaassuseqartut 92 tons 221 kiilut. 2011-mi 100 tonsit sinneqarput. Ullormut sikaritsit 15-it angullugit pujortartartut tassaatinneqarput pujortanngersorujussuit. Olellu taamaalluni takusinnaalersimavaa qanoq amerlatigisuni pujortartarnerluni. Suliffinniuna angalatillunga nunatta ilaani kujataaniillunga pinaveersaartitsinermut suliaqartut paasisitsiniut pujortartarnerup ulorianaataani allagartaliisimasut. Tassani atuarakku imminut oqarfigivunga takuuk timit imaaliorpat. Taavalu naatsorsorsinnaaleriasaarpakka ullormit ilaanni 20 sinnerlugit pujortartartillunga ukiumut 7200, 7300 missaani pujortartartillugit. Qanormi taava sikaritsi akua angitigisoq puannut isaatippara. Pujortartarnerup ulorianaataanik paasititsiniutit ilaat Olep taamaalluni internetsimi takugamiuk takusinnaanerulerpaa pujortartarneq timimut qanoq sunniuteqartarsimassasoq. Igalaamineq vatsinik imaqarpoq, taavalu milluaasersimavaat sikaritsillu 600 tassani ikumateqattaarlugit milluartittaarpaat. Pujuata aqqusaagaat taakkua igalaamineq qernertuinnanngorluni usserutaasumik ersitut tuerulluni naggataatigut. Aali 600-iinnala. Poortat 30. Uangalu ukiumut 7200-ni 7300 missaani pujortartarnikuullugit ukiuni taamannani. Taava qanoq angitigisoq puatsinni isaatittarsimavarput. Taamaattumik imminut oqarfigaara tupinnaqaaq inuup timaata ninngussusia qanorujussuaq tamakkunatigut tupatigut allatigullu akuutissatigut akoorlugu pivugut eqqarsaatigivallaartagisatsinnik. Pujortartarnerup timimut sunniutigisartagaa eqqarsaatigigaanni pujortarnermik pitsaaliuinermi iliuusissatut pilersaarummi tupinnanngitsumik pujortartarneq nunatsinni peqqiilliutaanerpaasartutut taaneqarpoq. Pujortartarneq pissutigalugu uummatip taqaaraanni milikartoortoqartarpoq. Anigorsinnaanngisamik puatsigut nappaateqalertoqartarluni, puatsigullu kræfteqalertoqartarluni. 2012-imi Ole sulinerminut atatillugu angalatilluni sakissamigut ippigisaqalerpoq. Taamanikkut ullormut 20 sinnerlugit pujortartarnerata nalaani sakissanik ippinnartoqartoq, uummatima nalaani soorlu kapisuussisartoq imaluunniit. Taamanikkut eqqarsarpunga immaqa puakka pujortaannarami immaqa ajortikkiartorput. Taava unitsittariaqarlunga eqqarsartaraluarlunga pujortartarnera ingerlatiinnarlugu timiga uerisimaruttormat. Taamatut ingerlanikuuvugut taava angerlarninni Nuummut aqqusaarlunga unnuininni. Unnuarortoq ullaassanngoraartulersoq iterpunga. Sakissakka akiugassaanngitsumik una annertooq annernartoq. Ataannavissorsuarmik taamanikkut anniarpunga. Allaalluunniit timigut uninngatissinnaanagu, nissukkut uninngatissinnaanagit. Annernarnera sakkortooruttormat. Taanna taamanikkut anniarnera naalliunneralu nalisinikuunngilara. Anniaruttulernermini ingerlaannaq nuliaminut sianerpoq, masseqqasinnaannginnamilu paluinnarluni mobiilip tusarnaarutaa ikillugu silaloqaluni nuliani oqaloqatigaa. Aammalu isigisanni qaamaavattunik soorlu nittaalalersoq ilaa. Soorlu silanga ajortilersoq. Immaqa taamanikkut taartingajappunga. Ole Saanamukarniassammat aleqaa sygeplejerskuusoq Saanamut attaveqarluni ikiuuppoq. Taamaalineranilu Ole suli anniartorujussuusimavoq. Sakkortuumik taamanikkut quersoriarama. Malunngilerpara 2-3 sekundit missaani anniarnera malunnarunnaangajattoq. Taava tassanngaanniit quersoqattaarlunga aallartikkama. Taamatut misiginera qaangiutiimigama anniarnera uteqqittaarluni pivoq. Quersoriartarnini iluaqutaasut malugeriaramiuk nammineq aqutaminik quersoqattaarsimavoq anniarunnaaminerusarluni. Quersoqattaarsimanngitsuugunilu qanoq kinguneqarsimassagaluarnersoq takorlooruminaatsippaa. Uanga oqartarnittut taamanikkut immaqa taartisinngitsoorpaanga, taartissimasuuguma imaassimasinnaanerput immaqa iteqqinngitsoorlunga nassaarineqarsimasunga uummatiga unissimasoq naluara. Eqqoriarsinnaagaluarpoq. Taamaakkasuisarpara. Taanna iluaqutiginikuuara isumaqarpungalu quersoriarsimanera, tassanngaanniillu quersoqattaalersimanera annassutiginikuullugu. Pujortarnermik pitsaaliuinermi iliuusissatut pilersaarummi atuarneqarsinnaavoq pujortartarneq aamma kræfteqalernermut peqqutaaqataasartoq pingaartumik puatsigut. Uummatip taqaanik milittoortitsisarnermi saniatigut anigorsinnaanngisamik puatsigut nappaateqalersitsisarpoq naalisarlugu aamma taaneqartartumik KOL. Pujortartarneq timitsinni arlalitsigut kræfteqalissutaasinnaavoq, kræfteqalissutaagaangamilu amerlanertigut puaat eqqugaasarput. Pujortarnermi pitsaaliuinermi iliuusissatut pilersaarummi oqaatigineqarpoq ukioq 2010-miit 2012 ilanngullugu nunatsinni kræfterlutik toqusut 26 procentii puammikkut kræfteqarlutik toqusimasut. Ole sakissamigut anniaraluaqaluni massissinnaanngorami taxarluni nammineq saanaliarpoq, skadestuemiikkamilu aaversilluni, assigiinngitsunik sakkortuunik nipaallisaaserneqarluni misissorneqareeramilu paasitinneqarpoq milikartoorsimasoq, aammullu imerpallassaaserneqarpoq peruluttullu inissisimaffiannut inissinneqarluni. Oqarfigineqanngilanga qanoq sivisutigisumik tassaniissallunga. Aamma oqarfigineqanngilanga qanoq navianartorsiortigisunga. Qujanarpoq oqarfigineqarsimannginnami, oqarfigineqarsimasuuguma annilaangasimassagaluarpunga, pikkoreqaat taamani nakorsat. Ullut pingasut peruluttut inaanniippunga. Sunaaffa tassani ullut pingasut iluanni taamatut milikartoorsimagaanni milikaataasut kaanngarsimappata, timigullu siaruarsimappata taqqatigut, qarattamak annguttoqarsinnaavoq, taavalu milikartoornermik kinguneqarluni immaqalu aanaartoornermik kinguneqarsinnaalluni. Taanna ajortorujussuusinnaavoq. Ullut pingasut ingerlaneranni taanna pisarsimavoq, ullut pingasut qaangiummata tamanna pinngimmat tassa suliarineqarsinnaasutut inissinneqarsimarpasippunga. Ole oqarfigineqarpoq suliarineqartariaqarami Danmarkimukartinneqarluni Rigshospitalimukartinneqassasoq. Eqqumiippoq sakkortuumik peqqiilliuteqanngisaannartuulluni tassanngaannartumik taamatut milikartoorluni. Taavalu Rigshospitalimut ingerlanneqarluni. Imminut eqqarsaatiginartorujussuuvoq arraa takkuuk makkua kingunerinik kiisa manna anguara. Kingornatigut eqqarsaatigeqqissaaleriagakku imminut inissittarpunga allaat toqui aperlunga pujortartarnermik kingunerani taamatut pisoqarnikuuvoq. Suliarineqartussanngorami oqarfigineqarsimavoq atsioqqaartariaqartoq. Ilisimatinneqarpunga Atsiunngikkukku, akuerinngikkukku suliarineqarsinnaanngitsoq. Nassuiarneqarpoq. Taqarsuaq kalkeqarsimappat, kalkimik ajatisoortoqarsinnaavoq taannalu timimut akuliuppat, qarattamallu angummik milikartoorutaasinnaavoq aamma aanaartoorutaasinnaavoq. Taqarsuaq kalkeqarsimappat. Qujanartumik kalkeqarsimanngilara. Taava aappaattut uummatinnut taqaraq milikarnikoq. Uummappugut assersuutigigutsigu massuma nalaaniippoq. Ataatamikanniani taqarannguaq milikarsimasoq. Taassumalu nalaa uummatit nukiit uninngapput, aakka uninngammat. Taamatut nassuiaappaanga, scannerutikka aamma takuara eqisarpoq uummat kisianni uninngasoqarpoq. Taqqat milikarsimasoq nalaa. Taanna ammarsassuaat oqarput. Ammarsarnerani imaassinnaasoq taqarannguaq taanna qaartoq. Taavalu pisariaqarpat sakissakka ammarlugit pilatsissinnaasunga. Ajornerpaamillu kinguneqassappat toqussutaasinnaasoq. Aatsaat tassani inisseqqippara qanoq ulorianartigisumik inissisimallunga. Pujortartarnermi aallaaveqarsoraajuk taanna? Nakorsap nassuiaateqarnerani aap tassaniippoq. Aamma stressi aamma peqqutaaqataavoq. Ulapippallaarneq imaluunniit suliassanik immikkoortiterinerup nakkutiginnginnera. Ulapippallaarneq pujortarpallaarnerlu aamma taamanikkut peqqutaavoq. Uanga aamma taanna uppernarsinnaavara uisakajaarnerup nalaani, ulaperujussuarnerup nalaani sikaritsit ilaanni ullormut 20 sinnerlugit pujortartarnikuuakka, taava tassani anersaartorninni malunnarpoq. Arlaannik pissusisimisuunngitsoqartoq, soorlulumi silaannaap isaavia nerukillisartoq. Taanna malugisarpara. Ole atsiorpoq aperineqarporlu suliarineqarnermini sinitsinneqarusunnersoq. Eqqumaannarnissanili kissaatigisimavaa suliaritiffissaa qeritiinnarlugu. Pilassinnarlugu taqarsuaq qulaarlugu, slangi kappullugu. Uummatima tungaanut ingerlaartippaat. Tassani malugivara timima iluani qanoq pinerpoq nillertumik ingerlasoqartoq. Sunaaffami taanna. Ilimageriarnagu suli oqarpoq: Tassa uummaternut annguppugut. Annguppoq. Skærmikkut isigisinnaavat, imaaligamalu ukuttanniit skærmi isigivara. Uummatiga. Uummatima iluani allaat imaluunniit taqqat tamaasa isigalugit. Maqitsigaangamik scannerutikka ersilluni skærmikkut taqqat qaammartartut milikarsimasortaani ersittoq. Taava ammarsaramikku. Suli tassani isigissaqqaarama sivisunngitsumik ammarsarpaat naluara sumik. Taava oqarput: Ammarpoq, ajoquteqanngilaq. Pujortartarnermik pitsaaliuinermi iliuusissatut pilersaarummi atuarneqarsinnaavoq pujortartarneq inuiaqatigiinnut akisusoq. Pujortartartut inuunerat sivikinnerusarpoq. Sulinngitsuukulanerusarlutik peqqinnissaqarfimmiillu ikiorneqarnissartik pisariaqartinnerusarpaat. Tamakkulu Olep siornatigut eqqarsaatigisarsimanngilai. Aatsaallu kingornatigut pisoqaraangat eqqarsaatigilertakkagut aamma puttallakaasarput. Pujortartarnera uanga takujumanikuunngilara. Uparuarneqarusunikuunngilanga pujortartarama. Nammineq inuunerigakku pujortartarniaruma nammineq pujortartassuunga, kisianni ajoqutigivara. Allaat taqqamik milikartoorama toqunngajortunga nakorsat annaanniarpaannga immikkullu peruluttunut atugassiamik timmisartumik nunatsinnukartitsipput, tassungalu ilaallunga Danmarkiliineqarpunga. Kingornatigut eqqarsaatigigaakka ila inuiaqatigiinni tamakkua taava qanoq naleqartarpat, ulluinnarni eqqarsaatigisanngisagut tupa ueriffigisimasarput ukiorpassuit atugarisaripput. Uummammigut suliaritereernermi kingorna Ole pujortartarunnaanngilaq naak unitsivikkusukkaluarlugu. Uerinartoq taanna nakkaannarfigeqqittarlugu, unitsittaraluarlugu aallarteqqittarlugu. Pinikuullugu soorunami kiisami ukioq kingulleq. Ulloq tamaat eqqaamavara juulip 27-ani kingullermik pujortarpunga. Pisivunga kingullermik juulip 20-ani ikiliartuaartillugit ullaakkut suliartunnginninni pujortaruma. Suliffinni pujortartarnanga. Pujortartakkami ikiliartuaartinnerini pujortarnissaraluaminik kinguartiterisarnini iluaqutigisimavaa? Una iluaqutiginikuujussuuara. En time pujortanngikkaluaruma ajunngilaq. Unitsinniarsarilaarakku nalunaaqutaq akunnera ataasinnguaq kinguartippara. Aap, kinguartitseqqaarneq taanna imminut nersualaarnarpoq aamma. Taava tullissaanimut nalunaaqutaq akunnerani kinguartitara. Nalunaaqutaq takullugu aap pujortartussanngorpat. Naamik uatsi. Aamma kinguarteqqinniarlara. Piviusaarlunga sulinerup avataatigut ataasiinnaq pujortartalerakku. Tassuuna takusinnaalerpara ullormut marluk, suliartunnginnermut ataaseq, sulereernermut ataaseq. Taava marluinnaapput pisariaqartinngilakka unitsinniarlakka. Tassanngaanniit ullukkaaralunga aallartippunga. Taamaalilluni pujortartarnera unitsikkakku. Sivitsoriartortillugu soorunami sungiukkiartorpara massakkullu oqarsinnaavunga sungiussimallugu. Pujortartarunnaarnerminut pissutaaqataalluinnarnerarpaa paasititsiniut pujortarunnaarsitsiniaanermut tunngasoq. 2020-mi maajimi angalanermini takusani. Pinaveersaartitsinuku aamma eqqarsaatigilluaraanni suliai qanoq siunertaqartut taakku paasilluarsinnaagaanni inuiaqatigiinnut inunnut ataasiakkaanut inuiaqatigiinnullu tamanna iluaqutaasinnaasorujussuit. Tamakku atorluarnerusariaqarpagut. Siornatigulli pujortartarunnaarniarluni misiliigaluartarneri iluatsittarsimanngimmata maannalu pujortartarunnaareermat aperaara pujortagassamut nakkaannannginnissamut suna nukittoqutigisarneraa. Taakkua eqqarsaatit timera taamatut piunnarniarlugu tupami asoorusarnera unitsikkusullugu aalajangernera. Taanna nukittoqqutigivara. Taavalu pujortanngikkuma ajugaaffigalugu misigisarlunga imminut pattalaartarlunga. Uanga ajugaavunga. Allaat oqarsinnaallunga ila. Uanga inuk, illit sikaritsi, kina naalagaava? Uanga naalagaavunga, tassani imminut inissinnera taanna, unitsitsininni taanna nukittoqutaanerpaajuvoq. Taava aamma ulluinnarni inooriaatsinni peqqinnarnerunera misigisimaarpara massakkut. Siornatigut pujortartarnerma nalaani, aavarfiup nalaani pisukkaangama ipisartorujussuuvunga. Anertikkaluarlunga. Anertikkarlunga taava kingullikkunni. Taamatut pisukkaangama anernerinnerunera malugisarpara, taava aamma iklissanni qasilittoq misigisimajunnaarlugu, tipi malugisimajunnaarlugu. Taavalu nuakkinertoq kiiartagara. Tamakku atorunnaarlugit assorujussuaq iluarpoq.